Orèng sè dâpa' dâ' ajunanèpon Allah ka'dinto. Ka'dinto para rabu bâdâ sè dâpa' karna kalakowanna dhibi'. Sampè' ngaollè pangkat sè lowar biyasa dâri ajunanèpon Allah. Bâdâ orèng sè dâpa' ka ajunanèpon Allah kèng ollèna adomplèng. Ta'alluq nyamana. Ollèna domplèng. Jhâ' sakènga mobil ka'dissa'. Ollè noro'. Domplèng. Naksi. Bâdâ orèng sè dâpa' ka ajunanèpon Allah ka'dinto para rabu pajhât la dâri lakona lowar biyasa. Ka'dinto bânnè namong lako ibadah. Karna terros terrang bânnya' orèng sè lebur alako ibadah, maaf, maaf, saporana. Bâdâ sè ta' dâpa'. Kèng karna ketahanan rohaninya ta' patè kowat. La, orèng-orèng sè paraddhu ka Allah ka'dinto bânnè namong ngambuwâghi ibadah, tapè ketahanan rohaninya kowat. Ponapa? Karna orèng sè paraddhu ka Allah ka'dinto resikonya besar. Jelas, bâdâ sèttong hadis èriwayattaghi sareng Imam At-Tirmidzi, "Inna 'idhamal jaza ma'a 'idhamil bala." Jelas, nèka. "Wa innallaha ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. Faman radiya falahur ridha. Faman sakhita falahus sukhtu." Rawahu Tirmidzi. Ka'dinto hadis sahih dâri Anas bin Malik. Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, ghânjhârân sè rajâ ka'dinto, bhâsana kerrènna mangkèn, reward sè rajâ ka'dinto, pangkat sè tèngghi ka'dinto, kèng ollèna rajâ musibana. Dhâddhi, mon ta' patè rajâ musibah, pangkatta pès-tèpès. Kèng sèra sè endâ' ka musibah. Jhâ' rèng mon adu'a kaulâ bân sampèyan malolo mator, "Ya Allah, jhâuwaghi dâri musibah." Kan berarti ta' patè endâ' ka pangkat. Èngghi kan? Nyo'on jhâu, nyo'on jhâu dâri musibah. Kan berarti ta' endâ' ka pangkat. Sedangkan orèng sè pangkat ka'dinto. Èngghi ka'dinto. Èbèrri'na conto sakonè' bhâi. Ka'dinto mon terjadi ka rèng ka'dinto, napa? Lombang lao' èngghi. Mon terjadi ka rèng lombang lao', insyaallah makè kèyaèna sè aberri' mala-mala nèghighiri. Bi' ghulâ langsung èbèrri'na conto, sakonè' saos. Secuil saos. Laèn musibah-musibah laèn. Bainad du'a wal ijabah bihalaki Fir'aun arba'una sanatan. Nabbhi Mosa sè adu'a terro maancora Fir'aun sampè' mustajab ongghu Fir'aun ancor, nèka sè mustajab 40 taon. Coba sampèyan mon berri' mal-amalan, sè mandhi 40 taon, mon ta' èghighiri sè aberri' mal-amalan tampèlèngan. Ta' osa wad-ruwad nèka bânnè musibah kapatèyan, bânnè musibah capo' poro, bânnè musibah sè ghighir binèna, bânnè musibah ana'na kapatèyan. Tidak itu. Ghânduwânna bhâi ta' mampu bâ'-abâ'na. Jhâ' dhâng-kadhâng bâ'-abâ'na, maaf, ka'dinto kan manakib kan? Manakib, sholawat, kan tantona kan sareng kèyaè èdhâbuwi, "Sampèyan mènabi noro' manakib, sampèyan mènabi noro' majlis sholawat akan begini, akan begini, akan begini." Ghâruwa mon pas bâdâ sè noro' sampè' 2 taon, pas ta' ollè napa, bâdâ sè ngampol. Bâdâ tadâ'? Kalangkong. Nèka pon. Èyegghungè, bâdâ kajâ. Ngampol. Bâdâ sholawat nariyah. Bâdâ orèng noro' koloman sholawat nariyah. Can mon orèng noro' sholawat nariyahan, bhâkal begini, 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 begini. Ollè sataon, Pak, ngoca'. Dimma ma' ta' lem taka hajat ko'. Ma' iyâ otang ma' jhân alun-bulun ko'. Pangoca', "Lho, jhâ' iyâ ra. Ambu ko' noro'." Ka'dinto. Ka'dinto kan sakonè' saos. Ta' osa bânnya'. Sampè' Nabi Muhammad dilempari batu berdarah-darah. Sampè' Nabi Nuh pottrana dhibi' ka'dinto ta' atoro'. Oh, berrâ' nèka, Nèng. Berrâ'. Jhâ' rèng andi' ana' mondhuk, dâlâ ngambi' pèttong pondhuk la pelengngen. 5 bulân ambu, bâdâ sè 2 bulân ambu, bâdâ sè 2 arè ambu. Jhâ' la bânnya' abit pondhuk dâlâ ngambi' pètto'. Ghânèka pas ngoca', "Dhu, tao, Bhing. La kadhung kalowar kakè rè. Jhâ' sakèng ta' kalowar, yontala polè bân engko'." Huh, ma' lahèr sakalè, èko. Padahal ghun ambu mondhuk. Ghun ambu mondhuk. Kadhi ponapa? Ada nabi yang dikhianati oleh istrinya sendiri. Èngghi termasuk Nabi Nuh kan dikhianati oleh istrinya sendiri. Karena rajina ka'dinto ternyata tidak beriman. Rajina Nabi Lut juga tidak beriman. Kan dikhianati berarti. Pas kadhi ponapa? Lain lagi masih ada musibah-musibah lain. Lah ka'dinto para rabu. Dhâddhi sè nyaman kadhi ponapa? Ètorè noro' bhâi pon, dompleng pon. Nyok-nyok ngèdingngaghi. Bingung ngèdingngaghi. Jhâ' rèng kadhâng kita kan masih timbul tanda tanya, musibah yang terjadi kepada kita ini apa kèng abâ' èpatèngghiyâ dârâjhât? Apa kèng teguran? Kan sanèka, ya. Dhâddhi, torè, malar moghâ kaulâ bân sampèyan dâri ghi' papan salameddhâ. Amin.